Apha kulo mboniso, kufuneka sifumane u-sine weqondo 135, u-cos ka-135, ukanti ne-tangent yeqondo u-135. Masiqale ngokuzoba iqondo 135 ngendlela yesiqhelo. Mandithi ndizobe u-x, ndizobe no-y, ndakugqiba ndizokuzoba isangqa sethu esikhethekileyo apha kumlinganiso wam. Ukuba uyaqaphela, apha kule ndawo isangqa sethu sidlula kuyo, okanye mandithi kwezi ndawo isangqa sidlula kuyo kwii-axis zethu, uzobona ukuba ngasekunene sizokuba no-1 ka-x, phaa ngasentla sizoba no-1 ka-y, ngasekhohlo sibe nothabatha 1 ka-x, ngasezantsi sibe nothabatha 1 ka-y, ngoba kaloku isangqa sethu sisangqa esikhethekileyo esinalaa mgca usuka embindini uya kutsho kumnqa olingana no-1. Ngoko masizame ukuzoba iqondo lethu u-135 njengesiqhelo. Icala lokuqala leqondo lethu liza kuba ngumgca u-x ongasekunene. Sakuthi sijikelezele ngasekhohlo xa ugqiba, ngoba kaloku iqondo lethu linodibanisa, loo nto ithetha ukuba sijikelezela ngasekhohlo. Xa ungqubeka ku-y, iqondo liza kube lingu-90, loo nto ithethe ukuba kusafuneka sijikelezile kwakhona de sifike kwiqondo u-135. Siza kuthi sidibanise u-45, ngoba kaloku u-90 odityaniswe no-45 unikeza u-135. Loo nto ithethe ukuba apha kwikota yesibini yesangqa sethu siza kuthi sihambe kangangeqondo elingu-45. Loo nto ithethe uba umgca wethu uzoba lapha esiphakathini. Siligqibile ke ngoku iqondo lethu elingu-135. Siyayazi ukuba le ndawo umgca weqondo adlula kuyo kwisangqa esikhethekileyo inomlinganiso ka-x ukanti no-y. Siyayazi ukuba u-x ulingana no-cos ka-135. U-y ukanti naye ulingana no-sine weqondo u-135. Ze u-y ohlulwahlulwe ngo-x alingane ne-tangent yeqondo u-135. Ngoku ke, ukuba singakwazi ukufumana umlinganiso ka-x noka-y kule ndawo, singabe sigqibile ukufumana isisombululo sesibalo sethu. Into endiza kuthi ndiyenze, ndizozoba unxantathu apha. Lo nxantathu uyindlela nje ethi ibonise ukuba bukhona ubudlelwane phakathi kukaSohocathowa nale ndlela yokusombulula izibalo usebenzisa isangqa. Masizobeni ke unxantathu wethu. Ndiza kuthi ndizobe umgca osuka phaa kulaa ndawo isangqa sethu nalaa mgca wokugqibela weqondo lethu zidibana khona. Lo mgca ndiza kuthi ndimehlise ayofika phaa kwii-x-axis ukwenzela uba enze iqondo elingu-90. Ukuba uyaqaphela ngoku, sinonxantathu okhethekileyo. Ukuba singathi sifumane umlinganiso walo mgca uluhlaza, singathi simsebenzise ukufumana umlinganiso ka-x kule ndawo kungqutyanwa kuyo. Kodwa into ebalulekileyo funeka siyazi ukuba sisuka ku-x ongu-0 siye ngasekhohlo, loo nto ithetha ukuba siya kwicala elinothabatha. Size kwakhona sisebenzise umlinganiso ka-y oya phaa phezulu, oyofika kulaa ndawo ingqubana kuyo umgca weqondo lethu nesangqa sethu. Okokuqala, masicinge ukuba yintoni esiyaziyo ngalo nxantathu wethu. Ibalulekile loo nto leyo. Umbuzo wokuqala kuni uthi, ngubani umlinganiso weli cala lide likanxantathu? Lo nxantathu ndithetha ngaye wenziwa zezi ndawo zintathu. Le ndawo ino-0 0, ukanti nale ndawo kudibana kuyo isangqa nomgca wokugqibela weqondo nalaa ndawo ineqondo u-90. Ngubani ke ngoku elaa cala lide likanxantathu wethu? Ukuphendula lo mbuzo, eli cala lide apha kulo nxantathu lilingana twatse nomgca osuka embindini wesangqa uyokutsho kumda, loo nto ithethe ukuba ngu-1. Masithi siyibhale ke bahlobo bam kwenzela uba sizoyazi ukuba ngawaphi amacala esiwaziyo sizokwazi usebenza ukusuka kuloo ndawo. Ngoku umbuzo wam wesibini uthi, ningakwazi na ukufumana ukuba ngobani la maqondo alo nxantathu? Okokuqala mandithi, ungakwazi na ukufumana ukuba ilingana nabani elaa qondo liphaa kulaa ndawo ndiyifaka umbala? Masiyicinge le nto. Ukuba uyaqaphela, njengoba uno-135, uyayazi ukuba xa unomgca uthi ube neqondo elilingana no-180. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-180 uthabathe u-135 uze ufumane iqondo lethu eli ndilifake umbala. Ngubani ke eli qondo? Siyayazi ukuba u-180 uthabathe u-135 uyokuthi ufumane iqondo elilingana no-45. Kwakhona, ungakwazi na ukufumana eli qondo lilapha ngasentla kunxantathu? Siyayazi ngoku ukuba eli qondo lilapha ezantsi ngu-45. Ngoku masizame ukufumana eli lilapha phezulu. Siyayazi ukuba amaqondo kanxantathu kufuneka xa uwadibanisa akunike iqondo elilingana no-180. Ngoko ke siyayazi ukuba iqondo utheta lelaa qondo liphezulu silifunayo ke, uze ulidibanise neqondo u-45, udibanise neqondo u-90, kufanele ukuba ufumane u-180 degrees. Loo nto iza kuthi ilingane notheta odityaniswe no-135, funeka balingane no-180 degrees. Loo nto ithethe ukuba kwakhona utheta ulingana no-45 ngoba kaloku sino-180 uze uthabathe iqondo elingu-135 uphinde ufumane u-45 kwakhona. Mandiphinde kwakhona ndinizobele lo nxantathu ulapha phakathi kwisangqa sethu ukwenzela uba simbone ngokucacileyo. Ndiza kuthi ndisebenzise le mibala ndiyisebenzise apha kunxantathu wam. Nje ndifuna ukubonisa kwenzela uba sicacelwe. Siyayazi ukuba apha kule kona sineqondo elingu-90. Siyayazi kwakhona ukuba elaa cala lide likanxantathu wethu lilingana no-1. Eli cala leli cala limelelene neqondo u-90. Siyayazi ukuba eli qondo lisecaleni kuka-90 lilingana no-45. Ukanti neliya liphezulu iqondo isekwangu-45. Ngoku umbuzo wam kuni uthi, singakwazi na ukufumana umlinganiso wala macala alo nxantathu? Into yokuqala funeka ke siyicinge okanye siyiqaphele kukuba ngokwezezibalo lo nxantathu unamaqondo alinganayo. Loo nto ithethe ukuba unonxantathu onamaqondo amabini alinganayo, la macala amelelene nala maqondo aye alingane. Umzekelo, mandiyibeke ngolu hlobo lo nxantathu nizokuthi nicacelwe. Ukuba umjongisa apha ezantsi, uyayazi ukuba xa unala maqondo mabini, la macala amabini athi alingane. Siyayazi loo nto, siyazela kwizibalo ze-maths. Masizame ke ngoku ukuba singawafumana njani la macala. Singathi sisebenzise u-Pythagoras theorem apha ngoba kaloku sinamacala wethu amabini alinganayo. Loo nto ithethe ukuba senza ulwahlulo lwamacala wethu alinganayo sisebenzisa elaa cala lide, sothi sifumane twatse impendulo elinganayo. Masibeke umlinganiso apha ecaleni kwemigca yethu ukuba siza kuthi la macala alingana nabani. Masithi alingana no-A. Andithandi ubeka la X ngoba kaloku sophela sesimbhidanisa la X no-X lo wee-X's wethu. Siyayazi ukuba usebenzisa laa nkcazelo ibizwa ngokuba Pythagoras, xa unamacala amabini, la macala amafutshane, kufuneka xa uwadibanisa uze uwanyuse ngo-2, omabini akunike elaa cala lide linyuswe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-A onyuswe ngo-2 odityaniswe no-A onyuswe ngo-2 olingana no-1 onyuswe ngo-2, size sibe no-2A onyuswe ngo-2 olingana no-1. Ukuba uthi uthathe i-square root kumacala omabini, uza kuthi ufumane u-A olingana no-1 ohlulwahlulwe nge-square root sika-2. Ukuba ufuna utshintsha esi sibalo ke usibeke ngokwendlela eqhelekileyo, uya kuthi usiphindaphinde nge-square root sika-2 esihlulwahlulwe nge-square root sika-2. Impendulo yethu iza kutsho ibe ngu-root 2 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba u-A unomlinganiso olingana ne-square root 2 esihlulwahlulwe ngo-2. Siyawazi ngoku amacala wethu omabini. Ngoku masiphindele emva kumbuzo wethu. Ngubani i-cosine yeqondo u-135? Okokuqala funeka sikhumbule ukuba xa sithetha ngo-cos, sithetha ngala mlinganiso ka-x upha kulaa ndawo isangqa sethu nomgca wokugqibela weqondo lethu zidibana kuwo. Ukuba uyajonga apha, umlinganiso ka-x si-square root sika-2 ohlulwahlulwe ngo-2, kodwa kuba sisiya ngasekhohlo, loo nto ithetha ukuba sihamba kayi-negative root 2 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba ucosine weqondo u-135 degrees ulingana ne-square root 2 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku ngubani usayini weqondo u-135? Sesifumene ukuba umlinganiso ka-y ngubani. Ukuba uyajonga phaa kunxantathu lo bendimzobe ecaleni, sithetha kanye kanye ngeli cala ndilikhombayo ngoku. Sibonile ukuba eli cala nalo lilingana ne-square root 2 esihlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba usayini weqondo u-135 lingana no-square root 2 ohlulwahlulwe ngo-2. Singathi sibhale ke ngoku umlinganiso ka-x nomlinganiso ka-y njengamanani wethu esithe sawafumana. Sizothi sibe no-x olingana no-negative root 2 ohlulwahlulwe ngo-2, no-y olingana no-root 2 ohlulwahlulwe ngo-2, ngoba kaloku ngoku siyayazi imilinganiso ka-x no-y apho kudibana khona umgca weqondo lethu nesangqa sethu. Ngoku umbuzo wam wokugqibela kuni kukuba ngubani itangent yeqondo u-135? Okokuqala siyayazi ukuba itangent ilingana no-y ohlulwahlulwe ngo-x. Ngoku sino-y ohlulwahlulwe ngo-x kufuneka elingene netangent yeqondo u-135. Apha ke sino-y olingana no-root 2 ohlulwahlulwe ngo-2, size sibe no-x olingana no-negative root 2 ohlulwahlulwe ngo-2. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu siza kuthi sifumane u-root 2 ohlulwahlulwe ngo-2 ophindaphindwe ngo-negative 2 ohlulwahlulwe ngo-root 2. Siyayazi ukuba xa sisenza uhlulahlulo siyakwazi ukulitshintsha silibhale ngokwendlela kaphinda-phinda. Yiyo ke le nto endiyenzileyo apha bahlobo bam, nicacelwe. Sakuthi sifumane impendulo elingana nothabatha 1, sibe sisigqibile isibalo sethu.